Teman-teman, mari kita saksikan endaran ada' ma'pasonglo' almarhumah Agustina Tulak yang dilaksanakan pada hari Rabu, 28 Juni 2023 di Tongkonan Buttong. Mari kita saksikan. Bapak, de kami te ma'foto. Ya. Nda mo la foto ki, kini te. Sini. Sama. Nanti na foto ki, ya. Sini. Oh, iya, iya. Cek, satu. Cek, satu. Cek, satu. Halo. Satu dicoba. Ini YouTube. Cek, satu. Satu dicoba. Lo. Iyo, la tontongki pa'peissanan lako kita mintu' tu unnampuinna kendaraan di tole-tole bangmo te, na maleso lako kita sola nasang kumua iatu kendaraan da' taparkir diong to' biring lalan sepanjang tu rute mangka natentukan keluarga la diola ma'pasonglo'. Na kadangi mani bullian ba'tu sisurunni mani tau. Na kadangmi tu motorta ba'tu otota, disomo bu'tu masalah to. Jadi tamapahang tu kita unnampuinna kendaraan, tapatoyang-toyangi dio mai to' biring lalan. Taperhatikan melo itu, le. Iatu bandera jo, layar, ganna' siamoraka tu anak-anak la umbawai. Iya, pamali lako tu anu, iatu layar pajio babangan. Jomo, ko bisa dia komi jo. Nda mipajongi saba' na tossong mani tu tau. Pabendanni. Siara penakalan do maro tu. Saba' kabel duka tu ditiruanan dia no. Minta tolong, pe kondi-kondi, wah, sidi tu tiangna. Ambil. Ambil. Boleh ya? Oh, boleh. Ampun. Tabe' dipapusa bating. Umbai agi pa dolo to. Kupurai rangi te saba' mennong liu. Cuma iatu la tapikkiri totemo attu. Kemudian informasi jong mai batanta kumua mausa tu tedong jong. Jadi umbai melo ke tapela'mi, taangka'i, tabale, ma'pasonglo'. Sadia iate balina dia te dolo namane jalan tu anu, namane jalan tu to mate. Mintu' rara bukunna lalan nasang umpentenganni te balida. Lamia te balida kain mararang, nanai nasangi keluarga lan. Iya. Katur melo jong batanta iatu la dolo tedong. Naundi tu Laya, namane Nene' Sosong, mane iate mai anak kampo tu mangka dibeloi, naundi mo te naturu'i te balida jong mai boko'. Lako siulu' sola nasang. Nande na iatu to mamulle disemba. Iatu ma'dikkanna disemba, nande na iatu mamullena. Patiroan duka te mulian, le. Kabel, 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 do. Yo. Tokka'i to jo muka, anna mane disorong. Tokka'i dolo jo muka, tokka'i langan, tokka'i to jo muka, oke. Leraka kayu. Kayu, kayu, pasadiakomi kayu, la mibatarru tu saba', siapa tahu den lako lalan. Oke, baik. Tira maro. Kandas. Oh, dipengeliling baine ta. Dipabela baine ta. Ta. Oh, di situ nggak bisa dibuka kan? Malah narik. Bisa saya keluarga 1355. Untuk paling dulu. Ih, pakai anu. Oke, viral. Oke, viral. tu balida. Patarru'i langngan tu balida, tu pembarang. Iyo, pada la diola patarru', la diola mangka' tu. Ditentukan itu ke mangka' tu. Buka, buka, buka. Ini mau hujan. Tang male duka ko ma palo. Ada pekerjaan khusus setelah pensiun. Patarru'i solo tu balida, ianna puttu ya, patarru'i solo balida, tapi tetap di bawah te. Minta tolong ya tu la ya taringanan kaleta kita keluarga dalam di sekali taosokan di. Berusaha mani. Balida do. Dimangka tabungkai porinna tu batang rabu. Pabala kita pasula ilangan. Iari te laya. Taosokanni dolo. Tadakaranni pekali. Talantaranni taosokki tapakulilingi te lembo ke bisai. Iyo. Ianna denmo pekali, bisa mo to. Taringanan pa kaleta kita keluarga. Tondok. Iya to denna pekalinna na alaki dolo. sule langan jong mai te. Sabar komi, da kita re bagi. Woi, masih dapi-dapi bang itu dah. Oke, balla itu. Sebelah sini, Pak, nak masuk. Balla itu ya. Ya. Oke, pela'-pela' komi. Hati-hati di jalan. Aku mau paling berat, aku sumpah. Pela', pela' komi, balla itu. Ambe' Otto, tarik itu kapana. Na torro melo pa. Oke. Bapak Muhammad. Bentar, bentar, bisa, Pak. Bentar, bisa, bukan, udah siap, Pak. Tallu jo. Iya. Kamu, kamu. Mana ada? Dia warna hitam. Mana itu mana? Mana di bukit kehilangan? Ambe' Depon, ambe' Depon mana? Tabe'. Ale, tapakendek kehilangan dolo, na mana di pana tu sitaruna. Iyo, iya tu kebiasaan. Iya na torro melo ma dolo di pana tu mangimbo. Mangka mangimbo to digere' tedong. Jadi iya tu tedong la digere'. To mangka mana sipatu keluarga, tapasadiai. Iya to mangka mangimbo langsung digere', iya to mangka to. Biasa dipasuduk-kuduk alukna, ada anak to. Dipasuduk-kuduk te mai tedong, mangka to namanya dibasa tu rombongan. Mbai langsung si motole ambe'. Oke. Babi tu manuk. Allah, rakat anakku tu, udah lama sekira kah? Dungana kupapalaruang tangnga, kupamata kalambananna, kupaorong petimba bulan, kubaenan kandian gallang tama te pali surara'na, lilu ba'ba dipasang tinti tandung kalonaran dipasang ten tandung massea-sea. Lan te lili'na padang ri Buttanga, sangpaliliranna padang ri Malimbong, padang nataranna sangka' sinene' pawang to alloan. Tabe' bulawan tingayo boko' kusiman rara' kanan kairikku. Tabe' bulawan ma'dandan siman rara' ma'paran-paran. Angga makalima'na la kukua, la mekatabe'na' rokko turiang mala'bi'na, anggammi kamu to nalambi' rosso nalangkan nadete' tumiangna manuk-manukku. Dusenna ban pangala'. sia mintu' bati' tanda tikunna angga rombe bulaanna. Lulo mangluarang pa'sidi' palempe sampe agampa kilangan pa'sambari ramanangnga. Kulangan pa dao te leppo mangka diandilo. Ia mana nai turu-turu to mamma' inde to bosiongi'na, nanai ro're to matindo inde to lollo passaronganna digente'mi. Bulan tasakna to merrambu tallang rara' paindanna to sangkamunan ao' tulanganna. Dirundunan bulo ada'na diong te ma'allo totemo. Dipatete malawangi sangka'na nene' naponene' diong te kulla' dipemarassan. Kupa'peissanan kita ma'alla' tangnga-tangngata massola nasang sia lako kita mintu' angga mairi' ma'dioren diong te kulla' dipemarassan. To kumua la kipana'ta te misa' tengkana ada'. Lan prosesi ma'pasallo iamotu mangimbo. Ianna rekke utara dikua mebala kollongo, ianna tama tallu lembangna dikua mangrimba. Ianna kita inde mai biasa dipoistilah dikua mangimbo. Tapi apapun sebutannya, yang pasti bahwa mangrimba, mebala kollong atau mangimbo adalah sejarah singkat, riwayat hidup singkat orang yang meninggal mulai dari lahirnya sampai dia meninggal. Termasuk strata sosial orang yang meninggal. Jadi iate la kipana'ta misa' tengkana ada', tannia ado'. Belanna iatu ada' mintu'ki' naria tu ada', ianna aluk pantan-pantanki' mika aluk. Iamoto tu ma'din kiparampo lako kita miso massola nasang kukua, maikomi tatorro rapa', tatimbin bulu mapapa', tasita'tan angga mairi'i, kipana'ta'pi te ada'na mangrimba. La kukua la mekatabe' pa'rokko tingayo makaraengna anggammi kamu to dianna bara' to diosso karangan siratuan. To mattali-tali mpuru ma'passapu doti langi' untanangan tua ronden untampang batu melolin ke denni angin mangirik bara' tipaturan-turanna. Taru bulawanna pangala tondok lolo sukan daurena si nene' pawang. Tabe' rokko timbang tingayo makaraengna anggammi kamu to digente' to untorroi tongkonan lain to ummamma'i isungan pa'kalanduan sangka'. To manda' aunnanna rara' kada nene' dao banua nene'na ussedan karangan siratuan dao tongkonan to dolona ditiro sule ke bendanni ada'na nene'e disaile tuara ke tunannangi sangka'na to dolo lentenan panikuan. Angga makalima'na la kukua la mekatabe' na rokko toriang mala'bi'na anggammi. Kamu to dipamatua induk dipabanu karurunganna. To langngan massalialang to kendek ma'kambuno sane dao landa' siayoka untorroi bang aolo dao tondon napanito kamu panito nakada kamu layuk na'bisara. Pangkapanna la kukua la mekatabe' na rokko timbang tingayo makaraengna angganna kamu to digente'. To tang naissan mekata'ga tang natandai mekabo'yo' lusau' lurekke umpatalai ampun kada mellau langi' unnamboran tida masa kada losson dimintueng. Tuang pandita sisola majelis gereja diaken, tuang pastor sisola dewan stasi pengantar, imam, ustad, kiai, tomina, gora-gora tongkon, sanggandangku sia lako kita mintu' kombongan sallo'na Puang. Angganna la kukua la mekatabe' na rokko timbang tingayo makaraengna anggammi. Kamu to mangka dipilei langsa' ditonno' bua matasak digente' to kinala ullopian lembang la urrakisan pangleon to langngan unno' poi tangkena lampa unnisungi kurapakna dai-dai. Nah, nai torro parerung unnisung to paunganan unnonganni tallang kamban urrerung bulo mapapa sola tille sipanapi. To ma'parenta pa'gantiananna. Randuk lan mai te tondok serekke madona tae' kupasalenna rinding tang den kupatanda leko'na manangnga banua. Pangkapanna la kukua la mekatabe'na. Rokko timbang tingayo makalaingna anggammi kamu to digente' to untananan tu arrondong to untampang batu melolin karua natumpu tu pa'kasera narassai solo'. Ke denni angin mangiri' bara' tipaturan-turan digente' to untemme sule sau' angin to umpamole talempuru' tonna angin lao mai tonna bara' tipaliu-liu. Anna sule marang tete tondok sali papan te pangalio. La'bi raka la kukua la mekatabe'na lako kita mintu' massola nasang siman lako kita angga maere'. Tabe' kasalle barinni' siman kalando kaondi angga sitangnga sidolok la lamba' la kayuana. Mari'piko tulak langi' rapa'ko rande Batara, mari'piko urandi langi' rapa'ko tana'tak di Batara, dao allo da' mumallun kolla parrang apoko mai dao katimpora-pora da' mutikkan dae-dae. Mangilalako nene' manganna sangka', mangilalako to dolo lentenan panikuan. Mangilalako Puang di Matua, mangilalako Puang Yesu Karistu, mangilalako Puang Penaa Masallo', tulak piting ayo pokokku sande-sande kanan kairingku. Angku ma'tundu maleso, angku russeng giring-giring, angku ma'tang sala-sala. To tongkonne. To buttangnge. Anggammi to tama duka to tama solo'. To merrante mennawa alendu' tama te rante kalua' tiladung tama te luba'ba dipasa' tinti tandung kalonaran. Anggammi to tiumba namai dipaulunna salu kalua' to nadoloan mura-mura naturu' matanna wai. Anggammi kamu to tiumba lo' mai tiparitikna minanga lambe'e. To lao tondok digente' nanai bu'tu aluk sanda pitunna tang mataku'na mo ia tang dengan pengkalaya'na unnola padang alla' ullendai kasiallaran. Angga kamu to tiumba cobai padang kabatoan kulla'a. Padang mangka diborong-boronganni daenan ditandung-tandunganni. Tondok to nadoloan burakena naturu' panglaranna. Anggammi kamu to tiumba alammai te lili'na padang ma'dika matasaka. Tondok diang pulembangi unnol pangalakkamna. Massikadang-kadang duri ullenna kurra manapa' massirintik daun kayuna lumba-lumbai bonglo'na tiang tenni katimbang nasa'pekki bua-bua. Rapa' tallang bulanko timmin wai tang tise'ko diong suling karara'mu. Diong isungan makaraengmu ammu patana rampa talinga duammu ammu palidan maya-maya suling pa'perangimmu. Apa tang senga'ra inde la mupatananni talinga duammu tang denra laenna la mupalidanni suling pa'perangimmu apa inde ia to nalambi'mo. Mempuru bulangkanna dete'mo sanda suka'na sola lontok pelelenna mangka didallo lalanna dikararoan barra' maisona. Na dipalendu' tama te luba'ba dipasang tinti tandung kalonaran dipasang ten tandung massia-sia diong te lili'na. Padang dibuttang nanai bendan tongkonanna nene' naponene' songan pa'kalanduanna to dolo napotau. Apa la sule na mangkalioto la balik na ma'pongka parompong to kumua. Inderaka aku te makutintiang kala' la umbille beluak ada'na nene' niponene'e. Inderaka aku te metinti saunganna la ussila tangka'na to dolo nipotau bunga'. Apa inang tempon di nene'mi inang aturan to dolomi. Nalangngan dirundunan bulo ada'na nene' diponene' narekke ditete malawangi sangka'na to dolo dipotau bunga'a. Ke bendanni lapinna kalambunan kulla' ke tunannangi sangka'na kabarrean allo. Susi diong te ma'allo totemo diong te kulla' dipemarassa. Iko bulan siosso', rara' situran dadi tu mamma' ilangmo, mamma'mo ilang kulambu manikna. Matindo mo ilan kandaurena tang urrangi mo ia arrang tang umpelulilling mo marekoren basa. Tang la napotiramban ia tua'na rara makamban, tang la napoli pangabuku tang sipeaderanna. Ke kulambi'i inde allo dadimmu, ke kudete'i inde kulla' katibussanammu. Mua ia de' tonna tambukki indo' to mendadianna, tonna sembe' tang pamatasakki dodo to kumombongna. Nadipamore tampa dao tangngana pussa, nadipasumbung pantaresanna ilan pa'batenganna indo' to kumombongna. Langnganmi ade' dikandian issun rekke dilaeran bua kai. Bulawan pangidenanna masak ilu-iluanna, dikandianmi issun dilaeranmi bua kayu ambawang tiku ri tondok pao makkan ri banua. Napoganna'i ade' tampa rapa'na, naposundunni pantarisan makaraengna ilan pa'batenganna indo' to kumombongna. Lomo'mi lan ditambukna indo' to kumombongna. Kasallemi lan pa'batenganna dodo to kumombongna. Nasembe' kundai tama. Nalambi'mi de' allo dadinna, nadete'mi kulla' katibussananna, dipangurriwasan lan tangngana bongi, dipassuma'dingan lan pasekona malindi. Dilando lalannimi to ma'pakiadanna, dilangka pa'taunannimi to mangapi'na. Langnganmi sondong endek dipalanta tasik umbone-bone diong ma'rantean tiu dao tando bulawanna nene' naponene' to dolo kapuanganna. Disapuammi boko' tang boringanna aparan kayu-kayu, ditandeammi ara' bulawanna. Langngan di indo' passambayang dao tangngana sondong, di ambe' pangando rekke to tumappa rara'ta dao palisu rara'na kumua denno upa' dipoupa' paraya, dipoparaya anna dadi marampa' anna tibussan maelo. Didadianmi landanna ri lambe' ditibussananmi lan randan pasekona malindi. Dadimi anak baine tibussanmi bati' didodo. Mekutana londong to ma'pakianakna, meosing mekutintian kala' to mangapi'na lako mintu' bati' tanda tikunna kumua, dadimo inde anak baine tibussanmo inde bati' didodo. Denmoraka passangan nene' la naposanga, denmoraka pa'gantian to dolo la napopa'gantian. Apa mebali ia nene'e, naponene' dao mai tando bulawanna sumu ma'kundu maleso to dolo kapuanganna. Dao tananan samba' kumua, Koe! To nariwa muya aluk mellao langi', to nasaladan muya sangka' losson di batang. Naganna'pa to allo dadinna, nasundunpa to kulla' katibussananna, nadikae dao tangngana sondong, nadipalesso samayanna dao tananan samba'. Sangai bangpi ia kappio dolo. Pamulanna disanga kappio. Koe dipalobo'mi ia inde anak baine diong palisu rara'na indo' to kumombongna, diong talu'tuk tarunona ambe' to messompoanna. Langnganmi kasalle dadinna rekke lobo' kombong garaganna, maelo tampa rapa'na sundun pantarisan makaraengna, nalambi'mi allo dadinna, nadete'mi kulla' katibussananna. Dikae'mi dao tangngana sondong, dipalesso'mi samayanna dao tananan samba'. Mekutana londongomi to ma'pakianakna, meosing mekutintian kala'omi to mangapi'na to kumua, nalambi'mo allo dadinna, nadete'mo kulla' katibussananna, umbamora passangan nene', umbamora pa'gantian to dolo la naposanga, la napopa'gantian inde sia kappio'e. Sumu ma'kundu malesomi nene' naponene'e, ma'lila kediring to dolo napotau bunga' kumua, Koe! La disanga Lai' Tulak. Kutolepa, la disanga Lai' Tulak. Battuananna kumua la tontong situlak pangando langngan Puang Matua, la tontong situlak passambayang rekke to tumampa rara'ta, la situlak te mai buku tang sipeaderan, la situlak te mai rara makamban lako randanna langi'i dio palelean uran. Disanga nene' ke ganti pa'gantian to dolo, disanga omi Lai' Tulak. Randuk kasalle dadinna lai tulang lobo' kombong garaganna sia kappio. Randukmi ma'detangan suru' tu metang sara'ka. Maelo tamparat rapa'na ri ta'pan tarisan makaraengna umpilai langsa'mi aluk mellao langi' untonno bua matasang misangka pengkaorongan. Aluk napaturun guntu' Puang Matua dao mai tangngana langi'i. Napala' to galugu to kaubanan dao mai palisu rara'na Batara Tua mendemme' di kapadanganna ma'lalan Puang Yesu Kristus ilan aluk kasaranian. Didio'mi ade' lassanganna ambe' anak na Penaa Masallo'. Ke sonda omi passangan nene', ke rangan pa'gantian to dolo, ke tamban passangan nene', disanga omi Agustina Tulang. Kutolepa disanga omi Agustina Tulang. Ke rangan passangan indo' ke tambah pa'gantian to dolo lako batang di kalena inde. Lokkor loe rara'na padang di Buttang, simbolong manikna padang di Malimbongo. Randuk kasalle dadinna lobo' kombong garaganna maelo tampa rapa'na ri ta'pan tarisan makaraengna mellaomi tama tangngana pasa' turunmi ma'dena'-dena' tama palisu rara'na tammuan to dipamanda' buntu rengnge'na. Unnambo'mi petawa mammi'i. Ilan tangngana pasa' ussea'mi. Pela'tek sanda marasa ilan palisu rara'na tammuan tau lu buda. Naperangimi ade' muane sangkalamma'na napedaillingimi. Lalong sangpa'duananna mekutana londongmi. Lako inde simbolong manik mekutintian kala'mi lako inde lokkon loe rara' kumua. Melo tindakna te longa maindanna. Tibantukna te pamiring mamali'na la umpaorongi rampanan kapa', la umpakuleai pa'sullean allo. Ma'kadami simbolong maniki lako dodo, lako bayu sangkalamma'na. Somo ma'kundu maleso lokkon loe rara' lako lalong sangpa'duananna Matius Lebang pa'gantianan bulanna kumua. Koe! Iko londong makaridi'na to merrapu tallanga. Mano kada la mutimba rokko ballaran nampa'na rampanan kapa' ilan tangngana pasa' mengkailingna la musioko makula' rokko rantean tuyunna pa'sullean allo ilan palisu rara'na lembang tau buda. Iya, ke la ma'kada londongko lako batang di kaleku, ke la meosi mekutintian kala'ko lako tondon to batangku, tumpuko banua nenekku, kala'pako tongkonan to doloku. Sulemi ade'e, inde anak muane Matius Lebanga, lako bangun banuanna untundan kaboro' rara makamban urruyanga. To metinggo, angganna buku tang sipiaderan umpatiangka'mi batu lentekna, umpatirimbakmi pessoyanna sola mintu' bati' tanda tikunna angga sese duanna tepo a'pa'na leso karuanna daluk ennanna sia mintu' bati' tanda tikunna angga rombe bulawanna male untumpu mataeranna simbolong manik ungkala'pa pellawanna lokkon loe rara' ilan padanga ditu. Kumombong tengko situru' dao tangngana sondong tumampa batakan siolanan dao tananan samba'a. Dao tongkonanna nene' naponene' esungan pa'kalanduanna to dolo napotau bunga'a. Ma'kadami nene' naponene' sumu ma'kundu maleso to dolo napotau bunga'a kumua. Koe! Sanda sirante mokomi sipanta kada-kada mokomi. Disanga mokomi to tang sitimba malassu lendu' rokko ballaran nampa'na rampanan kapa' digente' komi to tang sisiong makula' leaka rokko rantean tuyunna pa'sullean allo. Manda' borinna rampanan kapa' bintin pamaki bintinna pa'sullean allo. Diong ma'ballaran nampa'na rampanan kapa' diong ma'rantean tuyunna. Basse situka' rapu. Turu-turu to mamma'mi ade'e. Sia Agustina Tulaka. Sisola Matius Lebang diong ballaran nampa'na diong ma'rantean tuyunna dao banua nene'na dao tongkonan to dolona. Untoa barra'mi bulan tasak tama soan sibarrung untongka kinande minane tangkaroan tama tandasan sikore-kore na dipassakke tananan dapo'na ilan kombongan sallo'na Puang ilan gereja Toraja. Langngan allo, langngan bulan, langngan omi tua'na kendeke sanda parayanna. Langngan ungkallo tangngana langi' usse'pa lindona bulanna, menta'bimi to lolo rakka'na, kembuami to pantan tarunona anna ma'dadian bati'. Masemi Puang lako batang dikalena, mekarimmanni to tumampa rara'ta lako tondon to batangna, ma'dadian bati'mi sia Agustina Tulaka sisola Matius Lebang. Dadimi anak pa'bunga' rara disanga Datu ba'tu Kristina Lebang. Ke sonda omi passanga nene', ke ganti omi pa'gantianan to dolo. Disanga omi sia Agustina Tulaka indo'na Datu. Manda' passakke Puang dio batang dikalena, ilan tananan dapo'na bintinni ra'pak-ra'pak to kaubananna, ilan tananan dapo'na dio tondon to batangna sia Agustina Tulaka sisola Matius Lebang malute disa'bu indo' Datu. Langngan allo, langngan bulan, langngan tua'na kendek parayanna, dadi omi anak natampa gayang bati' nakondo sarapang. Dadi omi Tino ba'tu Abraham Agustinus Lebang. Dadi Naomi Lebang. Dadi Daud Lebang almarhum. Dadi Yunus Lebang. Dadi Alfrida Lebang. Dadi Adriana Daun Limbong Lebang. Dadi Mariana Sidang Kombong Lebang. Dadi Aspianti Lebang. Makamban taruk bulawanna, manimpa lolo sumanikna. Anna rara nadadian tallu gayang natibussanan kasera tau nadadian. Manda' passakkena Puang bintin ra'pak-ra'pak to kaubanan dio tondon to batangna. Randukmi matua induk, tipamulami banu karurunganna. Mentangke lako-lakoammi anak nadadian sia bati' nakondo sarapanga. Ma'dadian bati'mi anak nadadian bati' nakondo sarapanga. Dadimi ampona Ma'dadian bati'mi anak natampa gayang bati' nakondo sarapang, inde rara diporara, inde bulaan dipobulaanna, dadimi ampo pa'bunga'na disanga Datu. Ke sonda omi passanga nene', ke ganti omi pa'gantian to dolo, disanga omi ia indo' Datu, disanga omi ia nene'na Rio. Kutolepa disanga omi nene'na Rio. Makamban taruk bulawanna, manimpa lolo sumanikna sia nene'na Rio. Randukmi nalambi' matua induk, nadete'mi banu karurungan, randukmi saki maimpuruk ilan batang dikalena, mangempa balian ilan tondon to batangna. Situndan to mamma'mi anak nadadian lako randan langi', siruyang kaboro'mi bati' nakondo sarapang lako palelean uran to kumua, talando lalanni mupedampi to tiang lako randan langi', talangka pa'taunanni mupetamba talatang lako palelean uranna. Tatua' barra'i tama batang dikalena sia nene'na Rio, tatongka kinandei tama tondon to batangna sia indo'na Datu, denno upa' dipoupa' paraya, napoparaya, namaleke dio mai tu saki unnanga ilan batang dikalena. Apa no kamu ia sia nene'na Datu ditoyanna suru' pedampi to tiang, mengkailingmo ditetangan sara'ka petamba to latang. Kumombongmi tengko situru' dao tananan samba, tumampa batakanmi siolanan dao tangngana sondongo. Kumua ba'tu tang deria sangka' torro tigende' dio batang dikalena. Di indo' passuru' dao tangngana sondong aluk mellao langi', di ambe' passara'kasan dao tananan samba sangka' losson di Batara. Apa no kamu ia sia nene'na Rio ditoean suru' aluk mellao langi', mengkailing mani tetangan saraka, sangka' losson dibentoen. Iamo ia nakamorai sia nene'na rio nakailu tu la kumpang rokko kalambunan, la kakumbaya rokko rampe matampu' sisara anginna tampu' darinding napariba'tang. Sanda tumangi' banua nene'na. Sanda si'dan tongkonan to dolona. Sanda tumangi' mirara makamban, sanda si'dan mati' tanda tikunna angga buku tang sipeaderanna. Nakua mi kadanna anak nadadian sola bongsu, na ianakan inde bulan situran dadi kumua, koe indo' bulan kamatean kakoyan ka'tuan sunna'. Apa belanna sikari siri' datu pa matanna allo, ada' lan te lili'na padang di Buttang, sangpaliliranna padang di Malimbung, sikatumpak ampu lembang apa sangka' nene' naponene' la ilan tongkonan to dolona. Kumombong mi tengko situru' tumampa mi batakan siolananna, kumua tapaturu-turu to mamma' pidao tangngana sonno, taparo're to leaga pidao tananan samba'. Namamma' mengulu tama, matindo menta'du lu lako, untingara sengo'na papa' unnia' ro'to'na rindingi. Koe! Mamma'mi natarana kaballa malassu nadigente' to mangku. Apa tonna tasikmo siri' datu matanna allo, tonna ombo'mo katumpak ampu lembang batunna kulla' lan te padang di Buttang, sangpaliliranna padang di Malimbong. Situndan to mamma'mi anak nadadian lako randanna langi', siruyang kaboro'mi bati'na kondo sarapang lako palelean uran kumua ambai denmo ia sesa tabubu rangkangan patampurin tapokinallu sule tama banua nene'ta, tapobokong ri lambananni tama tongkonan to dolota. Tapabayui bayu sielle'na inde indo' to mendadianta, tapadodoi dodo sangkalamma'na inde dodo to kumombongta. Sulemi anak nadadian ma'punno sepu' tibalikmi bati'na kondo sarapang ma'lempan karopi'i. Lendu'mi rokko ballaran nampa'na pandari bolong diong ma'rantean tiunna to ma'bara tarakka'na dilando lalanni babangan na'pa' lan te lili'na lepongan tondok. Dilangka pa'taunanni to sanda karua. Limbong diong ballaran nampa'na pandari bolong, tasik diong rantean tuyunna pa'sullean allo. Mengkutana londongmi babangan na'pa' lako anak nadadian bati'na kondo bulan. Kumua, eh pia, umbamora patiran sangka' la mipabayu sielleranni inde indo' mendadiammi? Umbamora dandan paleleanna la mipadodo sangkalammaranni inde bati' to kumombongmi? Mebaalimi mintu' bati' tanda tikunna angga tepo a'pa'na leso karuanna daluk 16-na bidang 32 kumua, koe la lendu'kanni langngan kalandona sangka'a, la tiladungkanni layukna dandan palelean, la lendu'kanni tama lu ba'ba, la ipasang titti tandung kalonaran ilan tandung massea-sea. Iamo pale tanda tasikna pa'todingan bulawanna diong te ma'allo totemo diong te kulla' dipemarassanna. Nabendan inde palangka manikna, natunannang inde sondong bulawanna dao te saringan digara. Langngan la nanai turu-turu to mamma' inde to boso ingi'na, rekke la nanai ro're to metindo inde to lollo passaronganna. Langnganmi digente' bulan tasakna to merrapui tallang rara' maindanna to sangkapunan ao'. Bendanmi lantang tau la'bi, bendanmi telo-telo rante, bendanmi barung-barung dipamadatu, didodoi kandaure mauli, disala'bi gayang dilindo tau. Mangka dimata-matai lola', tanda tasikna pa'todingan bulawanna kumua bayu sielle'na ada'na nene' naponene', dodo sangkalamma'na sangka'na to dolo napotau buka. Sundunno marampa' inde sangka'na nene' miponene', ada'na to dolo mipotau bunga'. La kutole langngan sanglau erang, la mangkalioto la kendek sangtangkena pelalanna ma'pongka parompong dao mai te Saringan digara to kumua, makambanni mani ada'na nene' miponene' nalenda sumallang tondon to batangku. 31 menit. Manimpa'i mani nalenda pesalu batang dikaleku na tang la manda' kupobala kollong, tang la bintin kuporinding sunga'. Tangkan marendeng la tuo massae lako. Kamu. Nene' manganna sangka' to dolo panglentenan panikuan ma'iring daoanna Puang titanan tallu to samba' batu patoko. La kupa'buangi sanda randanna. La kupa'kolakki sanda biringna. Na ia lampa sundunni langan lolokna, lampa upu'i pendaun. Salama' lako kita sola nasang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita sekalian. Shalom. Malam-malam, shalom. Salama' marampa' lako kita sola nasang. Merdeka. Merdeka to. Laku sedang sarong kada nene' dao mai te Palangka manikna dao te sondong bulawanna laku toki' tambane baka dao mai te saringan digara to kumua. Dengki mani to rampo tongkon. Lendu' tama te luba'ba dipasang tinti tandung kalonaranna. Rampo ma'dua takin ma'tallu salempang dio mai randanna langi' dio mai bangun banuanta tarampo paludu tombang tama te lili'na pandari bolong. La diparokko kami riwanna to meka aluk to meka ada' lan te lili'na lepongan tondok kami dipasisulung kasalammi. Ma'pembuanna. Denni mani to lendu' tama te luba'ba dipasang tinti tandung kalonaranna. Angganna to rampo tongkon maindun rampo tongkonni allo lepo'na inde banne siosso' unnisungi kulla' makairinna inde bulan situran dadi. Na den kapa'dean bidem paruru. Da'mi pokinallo parurummi sule lako bangun banuammi. Ianna den to kapa'deanna miden paruru mipokinallo lako bangun banuammi sule. La ma'umbari nai bombo mendiatanna inde to dipaturu-turu to mamma' diparo'ri to metindo. La umpula'mi lako bangun banuammi mitang sitiro melo. Iammi den paruru lan te luba'ba dipasang tante kalua. Pamaluanganni ba'tengmi pamasindungi karangan pa'inammi pasule lako to. Ma'rapu na ia pasuleanni Puang na ba'tu mimai lako to tongkonan kada na pitambana. Ma'pentallunna. Tandai bangraka ia ba'tu. Denni mani te mai tanduk tuo langnganna palisu sirendenne. Ke dipasuduk-kudukki nasilaga. La pia la to matua, la to mangura, tapadang katangkinni kaleta. Dengki mani nasodo kalungkungna tedong, naurru' tandukna karambau massonggo bisara, tang la untoke'ki sarro budatta, lako to ma'rapu tallang makalima'na to nalambi' losso nalangkan, tang la ussedangki rantang buata, lako to nadete' tumiangna manuk-manuk. La disannakomi ia to nalese tedong. Apa? To nalese tedong. Mirangi nasang raka lako te? Sile lako mekayo. Mirangi nasang raka lako te? Sile lako mekayo. Ia te sau' mirangi raka te sau'? Mi sile lako mekayo. Pemandu-mandu ke? Oh, semanga'mo. Oke. Kurre sumanga' sangadinna katuoan sumanga'. Mangilalako Puang di Matua, mangilalako Puang Yesu Karistu, mangilalako Puang Penaa Masallo', tulak piting ayo pokokku sande-sande kanan kairingku. Angku ma'tundu maleso, angku russeng giring-giring, angku ma'tang sala-sala. 13.55. 13. Toraja Channel sedang berada di Butang di almarhumah Agustina Tulak. Inilah DLP Toraja Channel, ikuti terus, tonton terus. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Thank you.